Íslendingar. Þau tíðindi hafa gerst að breskur herskipafloti kom til Reykjavíkur snemma í morgun og setti hér á land hóp hermanna sem hafa herskip í Reykjavík og nokkra aðra staði. Með breska hernum kom sendiherra Mr. Howard Smith sem að nýlega hefur verið útnefndu sendiherra með Breta í Reykjavík. En hafði skamst tíma verið sendiherra Breta í Kaupmannahöfn. Í afnýtalegu samtali sem ég ásamt með á þeirra mínum átti við sendiherran í morgun, skýra hans og frá. Að ráðstafinu þær sem ég áðan nefndi og gerðar hafi verið, séu eingöngu gerðar í varúðarskyni. Sendiherra nýtti yfir því að breska ríkisstjórnin hafi farið óhjákvæmilegt að hernema hér á landi vista staði sem eru hernaðarlega þýðingar miklir til þess að koma í veg fyrir að þjóðverjar gripu til svipaðra ráðstafana. Íslensku ríkisstjórninni var ekki alls kostar ókunnugt að þessi herttaka gæti borða höndu. Breska ríkisstjórnin hafði áður látið þá skoðin í ljósi við íslensku ríkisstjórnina að slík herttaka á þýðingarlegum stöðum á landinu væri nauðsynlegt fyrir öryggi landsins að þeim rökum sem ég áðan taldi. En íslenska ríkisstjórnin hafði mjög harðlega mótmælt þessari skoðun og mótmælt því að falla þá fyrir rök að slík herttaka væri nauðsynlegt. Sem og því að slík herttaka geti komið til greina. Íslensk stjórnarvald hafði ekki veitt neina mótstöðu gegn þessu broti á hlutdeild í Ísland og þessari skerðingu á sjálfstæði. En ríkisstjórnin hefur borið fram eindreginn mótmæli. Þeim breski sendaherra hefur tekið við þessum mótmælum og leið hefur hann fullvinsta mig að ríkisstjórn hans hafi engin áform að blanda sér inn í stjórnland. Þessi verknaður í eingöngu framinn vegna hinna tilefnislausu árása þjóðverja á Danmörku og Noreg. Sem þeirra hvað þótt eftir að benda á að taka þjóðverja á hernalega tíðing að Þýskalandi í að breyða út styrjöldina til íslenskra forráðarsvæða. Af því leiði jafn fram að þessi her verði ekki landinu deginum lengur en nauðsinn krefji vegna styrjöldina. Þetta er ákveðnu yfirlýsingar frá henni vinveittu bresku þjóð eru óneitanlega nokkur stólsinsblettur í þeim dökka skugga sem að nú hefur borið yfir okkar land. Með sendiherranum kom einnig hingað til land Mr. Harris formaður breskjarðu það bresk-íslensku viðskiptanefndarinn. Hann sem er í þeim erindum að taka upp samninga við vestuna viðskipti yfir Íslands og Bretlands. Þeim þjóðum fjölgar nú með hverjum degi sem að dragast inn í sjálfa styrjöldum. Holland og Belgía er ekki fleiri hafa í dag bætt í þennan hóf. Sjá okkur Íslandingum þrengjast stundin og erfileikarnir vaxta meðal annars með því að tapa fleiri og fleiri markaðslöndu. Ofan á það væti svo herttaka landi skeið að vísu framkvæmt að mjög vinnveittu þjóð. En öll hér vissa síðu. Og þó að framöndan sé óvissa, þá var þó eitt víst og það er það
að besta ráðið að standa saman sem einn maður og taka því sem að höndum hefur borið með jafnvægi og ró. Þolin mæðin, þrautir vinnur allar, segir dama og mjög viturlegt í sem smáttæki. Eins og nú á stendu, óska ég ekki að tala ekki langt mál. En ég ber fram þá ósk í íslensku þjóðina að skoði hérna brestu hermenn sem að komið til Íslands